شيء صاحب كانوا هذا أم بس هاك قيب سيدا وهالكي أنشوا جوا فرنت لاين كي تقال كي لا تقال حتى بالمركز تاجنا أم بس هاك قيب سيدا سيران كتشوا جاي مال سيران اللي يلادو أو حديرا يكاد جوا وده حياة سد حتى وطن صوماليا إيو كينيا إيو حديرا يكاد جوا إثيوبيا هالكذا تاجنا أم بس هاك قيب كذا سيران كتشوا جاي يونيفورم كي عسكري نبضة يجيب نبضة ستة قديم بس ستة رصاص بس ستة صاحب كانوا هاد أم بس هاك قيب سيران كتشوا جاي حد كي يبلغ سونكا يا سبرك قاعدي يا سلبك قارن يا سود دقوت كيكا أرط يعني وما يلسقوني قد بس الله يعني هلاقي يوحان هانتا هلاقي يوحان سابكا وقلقل السما وهانتا سبق إلى كل غداية هم تكلم يا وشيدو ساسا يكون بعد الساعة سنة ولي بحيش يكون هذا السلونة تستوي هدو وديجي سمعت هذا اللودي ما تقولي هذا يا وسيدي كلام بدي وقالوا يحسلوني فيه كقولي ما هذا يا سمعت هذا اللودي بيسيدا وي مركا أي سلونة تسيل يري كريوي كمركا على كعبريات نفط يسوق كاتماتو كمركا وحوي وحلوك بتاع وحل الدور بتاع تقف كأنه مالك إيش حرية مركا حيجا سبعة هاد ثلاث سبع دقائق سوف ترى هبا وجيدا سلفوديت كهو جيسا بل سلاك فول لالن يا سقبتها سيسان لوك الساس وشيدالي سيدن يا سيداس فيري سيدن يا قتالتي بل أفرت الشهابة بهدايك وحكا دعيا رغد الصولان لفاسو قام بالسؤال علمي كان سببته كويس راتي فتذكروا لينا نظامكي تلك قدسنا بل دقيسة سيلانك يا سلوك يديس يا سبيك بيرقاتك بل وحا أقول يا هوين برورانيا بل دقيسو واحد ركتو ساسة واحد مقشة ساسة محد أوران الله يتسوتي أنت حقيقة واضح جوكتاي محاي كلها هنا أوران الله سمالها فرفوريدو إذا قلت كثير مويدا كبرك أي سبوح قادو سكرانو لقي تاسع صاحب كي ويالي ورشيد شقبت الله صورته دراي هذا وأنت أنكو القبسري وسأل رشيد صورته دراي هذا وحن أديك كوسانتي dadka kaaga soo soocay sahra kuugu yeeryaaray sidoo aabaha heede samaa'i faraan heede ku siinaya heede sooyaalka taariikhdu iyadaan sal guureyne murtidaan saray heede sadar kuugu qorayay heede saray heede curad suubanay heede sumadii rashiid yeelo iyo weyldiisaado iyo sawricii hooyo sinjigii hablaagiska subaxdii indhaa kuulo tintu saqaftayay waayin iyo diibka loo saaro subka oo hayaabayso korka siigayay taaban ku ilaali saabuunta dharku siifadii uu yeelan suyac iyo bargaashaysan ku ilaali saahoodka garashadu sahray heede garashadu sahray ruuxa siduu gaara weeyaane hadduu saamigaas yeeshay qurux bala saluugeedu walaqad karrabnaa bani aadam وأنت إلهي أبو ربي يقوم ذيه مركا إلهي دقنا وكسيرة سلوكتو أما كعيا توم مسيوس كذا يسد لو ما بعنا قروح بلا سلوك قدت كسيكة تدمها سقب يرثوين معها سمل إيا لحديس معها خرتي إيا سبير معها فلك إيا سجناتيسا سعود كيا بارتيسا لغت سلاح شوت كيسا تبر إيا سلسلة هايسا إيا سور مدافعنا وحصوف كحولابا كجسوا عي هايوي خوف كنت ما هذا في حوله هو شو دوري يو كأدير كذا وبني آدم هو كرامة سيء تهلي ما تكرامة ده صوب ما ركتاي هو يعني وإنه موظف كلاهي أبوري وشدة ده هو أبوري أنتوا أبوري أردن وكفت لي وعنوا سعد هذا نفس السيتي يواين هنا فالي سيدا تونتو تاني تسمع دليلكم أرجع وأون وتي نكوي قف كيان وشيء كشري هذا الكلام سرويديسة ورساف قف كيوايا هكتجي سربيبتيسة هنا جلين سرسور أوضن هنا اللوبين سرقوين تيسة هنا اللقين سنقاتيسة هكو سحام برير كيسة روتا سقور تهويين هسولدارين دوديسة سسبا ودا جيسة سببا عبارتادا هنا بريسو آشيسة سيرتيفيكيت المانتيسة صدق حريها الكيدوني صدق يعني كاقادا صدق بحيي راعي
صدق بحيي راعين سرها ودق دق اللوقدة كعنت أنا هسير سيرين هنا أوران وحسولينا وحمل كدعة هذا سر هذا ستهيل بكده هذا سميد هذا دير الكاغا سرتشوق موقاغا سنقرور كجا هذا تهبي حرير سارن وما بهنا سان تادو هذا سيلس حلال maaha لقلت أنا حصول maaha وحن وقص هذا مركا سنود هايسو وح سوق مقوياله هلا من كتابي بوك ها هردا يسهراي شيفك مركا هوري سرير هذه سلي يا فراش تايدي سد حدا هداد ويدو لما سيحن كري وايو هذا سالتو قدح maaha سوقاتو جوجل وي هذا وحيك صورة قال مالك نيكو قال سهراي تيسا هدو سيد الغزقيد هذا كسر ولد قوين وايو سبق يا برور تونو سيدو تعليها بينا قف صلاتي هلكي لقى شقة تجي سكتو تجي تجي حتى الظهر كي سوقعي تهيل يا برور يو حق ما لها صدق الله شيء وينو ده فوقوي بدرية سفرار كيدا صدق عاني هيداني بدرية سريشي درية سحين كويدا ما وحلا عنا سبيبا نسا ما يستيبا فانله واحد هاي ساسا كسكو انت اشتغي هذا صورته دعار معها صورته دعار معها داركو ساري قولا معها سيلوني كران معها يسبرن داقيرا منا أهسروال بيدا هذا ساركو كوديدين سدحقيتو عيب معها هذا سراي هذا سر ضرورا وما سوى كبيه مرا أبو سرمانتي هذا على بارك الله سيبغى ورا سياق هيسن سنتيال تجرادي سنتصبح دور سجال الله أديكو سيد تصبح دور سجال الله يقول سناد لهن سبعيات حدية الله فلا أديكو سيد تاس هل يتمها أوصو عن كده سدي سفان جود كرشية سرير شاكتي ستة بدك الله في هذي ما قف كان ستة شوها مركاتي جمادي يو جمانكي يو بوركي يدعلي يسد حقيتي يسبعيد يتهوجن يسيا كبيه يدير كان في جموت أسلحة شو خلاص وي هذا الصراحة كان ألقوا تجوا ما بحكي قاوروا قبل أهو يعيا سبحانك يا عظيم هذا سلامت لو قابي هكو شاب استغلاه والا سلوول الكهوي تشوشي هسلوول الحيدابك هكو بحس الوجناتا هسريرا وايلك سكتك كذا باشا سها إياف كلاقاتك هكنحن هدا سوبر قبل يهو سيدي وي أما قبل يهو سيدي واي قبل يهو سيدي واي البحر ما دوساس ماها هذا سوف كركرة ماها سرارها بني ماها قرقر سوليا ماها دبنا سباق ماها سنك أول مدة ماها سخرتي يا حشيش ماها سوري يا رياض ماها فيلم يا سرعاد ماها سحر القلبيد ماها خبص هوك الدير ماها سوريا الدكتورة ماها سلسلو عسكري ماها قفت اللون كده ماها وحسن وابن نقوم ماها سنت إيا رفاه دودك سدح قوت شبي ماها سنت إيا رفاه دودك سدح قوت شبي حتى ولح لا هذا بس سنت إيا رفاه دودك سدح قوت شبي ماها لكن كاغا سير ماها سومالي ديد ماها سيدا دونتيال ماها دولك اوكو سيدي واين سبدو لا كرما هليادا وحسارينكا يا ساعدا ريبن سبدي رugtay joogtay gabartii ma saalona ku saliya rasuulkiina salka dhiga guriya seexda ilaa aniga waxa la raaciyo ummadan iyo shaxeeda iyo hadii ay ka dhigo walaageeda سوفران وكوي حتى كبح يا قبلها سوفران سدافيدا ستفوض ثلاث شيئا هو أنت وايس على السلام عليكم السلام عليكم السلام عليكم يا الله ستور كمان أنت قاعد سوفران سدافيدا ستفوض ثلاث شيئا إذا سوف في جساري هذا سوري كشيكية سيدا رياسي باسيرا إذا يدا سلو جوردن كمال هيت سهراي ميل سنبو إيا مراد علي انت السبق لغاقض علي ساقنداقة تشيتالي انت مريكا سيكتالي وحبا أنسوغين بالي انت شرفك السيدالي سورافت مقام بالي حرق لما ستان بالي ساعة فارسا نعي بالي بردي سبال حد كيداني
هذا سهل هذا سؤال تؤيد معها أنا هي سنة معها هو هي ستات معها سد هي إداية معها سلو هي حكين معها لبس أخو قدو معها وحسيلة جايين وي سهدي هي دارين وي برشة ساسة هيد وي سما هيدا مدن وي صوت كيدا ديجا وي سعب كيدا كل وي مرة بعد ساعة وي سهنية الماء وي لحال سوتشين وي وحكو صاف سنير وي صودا يكجر الروح يعني وحن بتيرن الحين مرتية روحه كجر ما عرفت بس كحدا لا بس كحدا انتظر لسيا وإريده واحد مدة بس كحدا قديسي هذا سراي هذا ستهيل بكده حاجة هذا سراي هذا سرتا نولوشا حوق maaha laga riyo suriye maaha suma seegta deedan maaha sibiq iyo hunguri maaha sacab iyo kaleef maaha suqrad iyo falxumo maaha hadba seeb u rogo maaha salfo iyo kufaan maaha damac iyo sandaha maaha deerkiyo saldana maaha saro iyo dhalaal maaha sidan iyo sidaas maaha hadda sadadu lacag maaha انت waxaan u socdaa u dagaalamay waa anshaxa iyo qofnimada iyo hadii ay ka dhigo miyirka iyo maanka هذا سنة هذا بلش سامي لو توصل شن سياد وحلو ياله ووقتي محمد سياد بلال لا دجالمي شن سياد وحلو ياله بلش سامي لو توصل شن سياد وحلو ها سوري شن سياد وحلو ياله سامي لنا حكتان معها سور كاينة دكتان معها إنه ساسينا يدلال معها إنه سودلال معها سرلو إنه جلال معها سحر إنه درتان معها إنه كلا سفتان معها نيجي سوق يلو هذا أنا كسوق هذا ما حد يسوق هذا هذا سراي هذا مركا هادو سعوديسو مركا هادو سعوديسو درت سنة تكوف ولا قرية سنقنا غيرتو عندنا صون كحلا ما بعرف كأننا ما في يورسو فريسو هذوك وقت كلامجات بالعالم باتاي عندنا صون كحلا ما مقدر ثلاثة سين ما بري يصير يدونتو سوق عد عيدا مغن ما سقط ده هبسو عن قد عود سباي أدون كنا حتى بالعالم كي كلامجات هاي واحترات اللغوي هذا سهراي هذا سلسير كشيلالك سربعات كشهوينتا سبالهات كالروبواغا يا سولان كدادونكا إلك أو سبات جوري إلك أو هو ديسيجو يدعو بسوق سوغر مركب بلادو سوياتو سراشو بيرودو ساعة نقولي كان لحظة ساعة نقولي وداد نتدعو أدنى سبك ما هذا يا عمر ولا أنت هذا ما هو كلام إن سبادو دوغوبين سيح يا أقباد واين سد يدجان كابو سرب يا حراد يلان أما ساعو جورجورين صوت عيل كل يلانين هذا يلي كراس أسمع ولا قد كرمنا بني آدم ما بلاش بقى وحلا وحيد دفت هذه مرات كاجا واتكري سايق السوق هذا سراي هذا سحرير كآفاتك سحلنا كلبي الكودة سببكم علويان مركز سايب الله إيشو أما صوفكم كان قادو وشوي سبوا الشاي هكود دعان ستيرة كده قالين كاوح سوريا كوسي محل دونتو صاحب كالفرنوية سنتفرق وهين تيسا ودي جاها سيديني سيسيريا كبير بوفو يلا أنت سيتونك فوق تمي سكنا وارتا يا نبدأ سيس كده سما يكود دول هذا دوني يا سنان تيدا كود دوي سواعينك يا سيع داعونك كبر بري سربا موسك حدودها لك على وطي كبر بري سربا موسك يا سوهدي ما مرسن كم بدأ سموتراعة بدبر الله صعصعي تذكر تومك سامودي ولقاها تومي سافو يا سبرنا موتك درس ما يسمى يالا سرعيها قبوبالي سان كينو ديرانالي نسو كيه هينالي نكسيدا حيل كينالي كسر شرا هدينالي سلب عيد وهين ويدي نكسر حدقها وهبقى عاجبك هاي إلى حدقها إيو إلى طيحة إيو قدرتك إيو مرايكك إيو إنجليزي هيساو دارين أيين نكسر حيل كينالي كسر شرا وهدينالي سلب عيد وهين ويدي نكسر حدقها لي نسبوا الله آيسو دول كسيب كردين بالي نسهري أدون كينا ساعد قبي كنا هايستا نكسر كنشر بالي واحد نولوشا سامي يا سنتي لما كفران بالي سنتي لما كفران بالي نفتا ساوي سن ها سنتي لما كفران بالي نين أقوان تسور كده سيدا كلا أوشوغي بالي
ninka sulubka maadhiinka ugu roon saboolkaale nin samaa ku adag baale sanadkaynu caynownay kaynu suus ka weynaale naftu waa sir xeel dheere niman naftu waa sir xeel dheere niman suubin kari baale nin uun nafta goy yaqaana laakiin aan nafta isagu abuuri karin naftu waa sir xeel dheere niman suubin kari baale wadka qura sameeyaale markaasaan duu sheegaya dee reer galbeedka waxaa dhacay sulaiya xanuunkeeda shalay iyo sadaadeeda iyo saawihii hooga dagaalkii labaad iyo kii koowaad dagaalkii labaad shalay iyo sadaadeeda iyo saawihii hooga naxdintii barbaa suuxsan salalkii barbaa waashay dad sawaaban baa buuxa dumar waayay saygooda hengashii sidaa muuqda ololkii barbaan seexan sarihii dumaa jiifa qabrigiisi maa jeexan waxa saaka joogo ah surad baa igu taalla salabkii horaa tuuran qalabkii horaa meel walba yaalla samadiya dhulkaa buuxa baddu waa sakala miidhan qalab suruc leh baa laalan sanqaruu hubkacay weeye sabarkii dadkaa baahan saantii dadkaa qaawan weli talama saaloona waxa soo socdaa yaab leh warshad suufiyaa daaran waxay soo sidaageeri midhaheedu waa saymo bela aan faseeraarka saxar loo marbaran weeye waxaan ahay qof caysaaban deldelaad u sulan jeebka عالم nolosha oo dhan baan ka hadlaya caalamkan ka hadlaya iyo nabadgelyadiisa allow yaa wax suureeya salka dunida yaa dhowra iyo seeska jirideeda wacanaa sansaankeedu badanaa sudaadeedu saxanaa hanaankeedu allow yaa sugnaanteeda sayniyo u rogin duulan subax noolba dhiig daata xadhig iyo silsilad shiilan allow yaa sinaanteeda ku bedeli saraar oodan iyo seero wiilqaytay dadka saaran guudkeeda yaan ka dhigi sabool qaawan iyo soobir cayr jooga erey sami wuxuu gooyo allow yaa ku jari soorka erey sami wuxuu gooyo hada waa erey wanaagsan oo kaliya wuxuu gooyo ayuu isagu bir ku jaraya allow yaa ku jari soorka garashada ka dhigan seef garashada dee hub iyo dil iyo seef ka dhigan allow yaa su-aashaasi sida ay u tahay yeela heedhe saray heedhe waa iska dhadhowahay dhulka iyo wixii saaran sare iyo wixii laalan inta sudan intii seeman waxaa jira sidii caadba rabbi qura sax weedhiisa sida uu ku yidhi buuxi waxaa hadhay salka iyo baarka inta sool qarsoon joogta inta seel xidxidhan jiifta inta saydha waabayda maroodiga sidaa dheer leh wiil iyo sahboodkeeda inta laga subxaanaysto kolay tahay si libaax sayn leh marka aad tahay meel fog uga soo dhabaalayso degdeg inay sujuudaada suxullada dhigtaan weeye waraabayaashan iyo libaaxan laga cararayaa walaqad karramnaa bani aadama meeday yacni waxaan aad adigu ka baqaysay ka didaysaa haddaad bani aadam ku bannaantay kuwii ilaahay karaameeyey marka ay korta libaaxu waa inuu kuu sujuudaa intuu jilbaha dhigo markaasaad ku bannaan tahay makhluuqii ilaahay abuuray degdeg inay sujuudaada suxullada dhigtaan weeye sidashada awooddaasi sahal iyo wax fudud maaha qofka ilaahay taa siiyey waa bani aadamka oo dhane qofka ilaahay taa siiyey sahal iyo wax fudud maaha qofba waa si garadkiisa qofba waa siduu isu garto isagu yahay walaqad karramnaa bani aadama ilaahay intuu abuuray kii ugu mudnaa marka haddaad dawacada iyo walaabaa ka cararto iyo libaaxa dee waa mashkalad weeye heedhe saray heedhe badda iyo sulaaqeeda iyo buurta saysaaban onkudka iyo sawaxankiisa salowga iyo jibaadkiisa danabka iyo salsalihiisa salka dhabanka duufaanka ha ka didin sawaxankooda sayid baad u tahay caana suubaali oo layli ku sasabo aqoontaada sango iyo ka dhigo doonni sallo iyo ka dhiga oodi gabadh weeye caataaran badi saayiraadeeda iyo laabsalaaxeeda qorosaadka guudkeeda waa nolosha gorosaadka guudkeeda iyo sahayda uurkeeda kordhi noola soorkeeda iyo baahisaarkeeda hubis nabad sugnaanteeda iyo sabandegaanteeda ha ku dayin xanuun saaqa ha ku badin saqaaf ciidan suluf iyo colaad joogta ha ku saaxin naabaalka iyo sulufka maadhiinka ha ku diin sabeeyaanka sabarayka boodbooda iyo sukhula naareedka ha la dhicin sawaariikhda iyo saanadaha miigan ha sumayn macaankeeda salabaha ha marin tooga ha burburin sansaankeeda quruxda iyo sureerkeeda ha sarayn hogoogteeda waa nolosha ha sarayn hagoogteeda sagalka iyo daruurteeda ha sukuumin uunkeeda waxaa korkeeda joogta ha sukuumin yani ha gawrgawricin ha sukuumin uunkeeda
saryankiyo ugaadheeda ha afuufin suurkeeda ha ka rogin dulsaarkeeda udubada ha siibsiibin ha afuufin suurkeeda subax qudha ha duuduubin sakaraadka taaheeda uga xila samaanteeda sacabkiiyo mashxaradeeda garashadu mid soofaysa ha ka dhigin sidqayteeda ha ku solo wanaageedu ku silina dumaalkeeda kuwaasaa dabeel laalan heedhe saray heedhe sabentagay xusuustiisa waxaan xusuustay dagaalkii koowaad iyo kii labaad iyo subxaanaka yaa cadiim heedhe saray heedhe sabentagay xusuustiisa raadraaca siin leyda socod barashadii dooda saxadliya abbaateeda anigaan wax saaraynin sanad iyo garaadkiisa saadaashu been weeye waxba samir ma leelayo ha sarwicin qofkaa jeeda hana sugin ninkaa maarmay hana sigan mar mooyaan ninkuu siray ha faallaynin sababaha ha weydiinin ha u seeto dheeraynin hana sidin culayskiisa sidiq iyo ku qabobaydo hana fari siduu yeelay ninkuu yidhi anaa saasa ha ku odhan sidaas weye sida uu ku yidhi heedhe haddii ay siniin weydo ama sarinsanaan weydo waxaa furan sidaas maaha qof saluugay maankiisa ama suufay muuqiisa ka salkacay xaqiiqdiisa qabku saami lala maaha nin sitaba barbaa saaran ninka siisitaa jooga raganimada soo celiya adigoo sagaal buxshay halku seegay baa yaala sokotiga qof tegayaale sokotiga qof tegayaale si hadday u dhici weydo si kala u waacana dunida sidaas yeesha sooyaalka waxaa sooriyana qof yimi baale si hadday u dhici weydo si kala u waaceena dad horaa sidaas yeelay now gabagabada nin salaad u kacay oogan sahwi galay xalaaleeye adna sahanka beeloogan ha ka dhigin sabcaal baada in halkiisa lahayn waayo laga sabarogtaa doora i su-aal jawaabteed leh lala sarakaca waa tashiga lala sarakacaa doora ninkuu yidhi sinaan mayno adna buri sarraynta siska waa wadaagtaanema 9 baa tiisa selelkaba hurdaa keenta haba seexan goorbaas leh han sareeda loo waayey in saraayo loo daayo sida aan u idhi weeye beelo saacadeed joogta sabtinimada ha u riixin ya sabtinimada ha u riixin subax dhalatay caadkeeda ha ka bogo wax saarkeeda qaar baa kule waa maalin madow waa caynkan waa balaayiya baas subxaanaka yaa cadiim waa cadeadana way iska soo baxday shaqadeedii bay haysataaye subax dhalatay caadkeeda ha ka bogo wax saarkeeda adiguba samee maanta berisana sargoo heedhe noloshaba inaad saafto qaabayso saabkeeda waxaan suuro gelin maaha garashiya sariig hoyso falka samee ha kuu raaco mana jiro sad kaa baaqday ilbaxnimadu saas weeye sirta noloshu taas weeye الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر هذه وما ستي بارك الله فيكم. I will try and send you home tonight rather than tomorrow. Sirta Nolosha, life's essence, and I begin at the start. Say you'll pay heed, my friend. Now I'm back from that journey. First things first, warm greetings, but second, Rashid, listen to me. Don't look perplexed that I rush in empty-handed, lacking a poem. Poetry delivers its wonders when we're seated and settled. Its full perfection follows walking and watchfulness. Such are its laws. So say you'll pay heed, my friend, to the part I played this morning on the battlefield at Sirta. See my weariness from the road and the dirt on my body, my uniform and bandolier and the weapon I shoulder. For the ghee to flow smoothly, dear friend, the churn requires its wadding well fitted, its lid to be tight.
so too the poem yields. But each year has its own luck, and once things go this badly, we can only expect blood. When guns take charge, that's the way it is. That's the way it always is. Mark me, Rashid, and listen. Decisions made rashly, in haste, that take us in the wrong direction. Such lack of wisdom leads to destruction. Take a look from my mind's ladder and see the catastrophe unfold. Look this way and that, before us and behind. Survey the whole land. Try to ask the slaughtered bodies, drying corpses and scattered bones, the reason for their deaths. Listen to the screams that answer, the heart-piercing groans and the children's wails. If that's what you saw, if that's what you heard, Rashid, what would you do? If I could have composed in the summer, or beneath the star that brings in spring, or the month thereafter, I would have written differently. Now, pay heed, eldest daughter of my oldest, wisest friend. Hear me, Sarah, and pay heed. Here's why I've chosen you apart from all the others, and call to you, Sarah, calling as your father calls me to impart his advice. Listen, I'll give you mine. Hear me. History's happenings are constant in their contents, so listen to their wisdom, Sarah. I write it here in lines for you. Hear me, Sarah, and pay heed. Wise eldest daughter, listen. Match Rashid's mark. Take after your mother's brilliance, Sado's loftiness, that sign of the women of the Horn. So each morning, frame your eyes with caul. Ensure your hair shan't miss the comb. Set it in the finest style. Let no smutch fall on your body. Apply fine cream to it, and take care of it with soap. Your clothes should have neither bad smells, nor mustiness, nor careless spots. Infuse them with frankincense. Sapience is a gift, Sarah, given uniquely to people. And once its value is seen, there are no grounds to grumble. We are other than the running antelope, the billy goat and the nanny goat, the tupping ram and the ewe, other than the camel and the lamb. Our form and its perfections, our walk and its purpose, the courtesies that guide our behavior are protected by checks and restraints, by limits that should not be passed. That's what divides us from any beast that treads the earth. My emphasis here is life should not be without limits. We can't just do as we please. Always weigh your words well. Make things clear to the uncomprehending. Don't forget your similes and figures, nor get into confusion's cul-de-sacs, losing your argument's thread. Don't swallow its essence. Avoid hesitation. The clarity of your facts should not sit in the shade. Your argument must be plain, so take care of its coherence. Your approach must be reasoned, so limit your questions whenever making key points. If 3 words suffice, don't stretch things to 30. Leave boastfulness behind. Don't speak haughtily or wave your arms dismissively. Never utter an unbecoming speech. Hear me, Sarah, and pay heed. The skin that covers your flesh,
your body's well-formed frame, your goodly constitution and the beauty of your countenance. Your lovely skin does not require covering in silk and gold. This doesn't mean never to place a necklace over your head. All I want to emphasize is, should you only possess pennies, everything they display in the market doesn't compare with the book. Hear me, Sarah, and pay heed. The well-made poem has no price. It's no jumble of words, not just drums and empty songs, nor shaking hips and showing off. It's not some itch or an insomnia. It isn't bought for tuppence. It is that which can't be bought at mart. That anxiety, those emotions. It mirrors the people's needs and bears their well-being worthily. It is the warning cry, the hand that wards off danger. It never picks one over another, but points out the correct path. It is the past's inheritor. It is always to the point. Select from it the essential flesh and marrow. Hear me, Sarah, and pay heed. Life's essence is not got by force. It is not aggression and persecution, nor setting deceitful traps. It is not gulping and gluttony and greedy licking of the fingers. It is not sottish or sinful deeds, shiftlessly shifting between things. It is not an empty arrogance, not overreaching nor baseless pride. It is not pretending to a title, not grand houses and glamour, neither this foolishness nor that folly. Benevolence is not a currency. Hear me, Sarah, and pay heed. Where the people are purposefully exploited and persecuted in every possible way, they should not cling to patience, nor stretch out their necks on the block. They should neither start at shadows nor let themselves scatter. They should neither sleep too deeply nor expect deliverance by magic. They should not set one against another. Those who wait for deliverance from me, when I waited for you for so long, what is it you're really waiting for? Hear me, Sarah, and pay heed. When calamities prevail and prospects are upturned, when diseases become fatal and you succumb to hardship, when herds lack direction and the crook is just a stick, don't be disheartened by these dreadful sights. The pen will give wise counsel and direct you to your goal. It is your unfailing friend, so always keep it to hand and never let it go. As though you planted sesame and cereal with it, and the stalk of the guava, let it set down lasting good sense and encompassing peace. Let it seek out well-being, equality across the entire world. Let it heal all sicknesses, that old killer cholera. Let it flatten all fences and the boundaries that hedge us in. Let it gather the misguided, divided by the color of their skins, people who follow many flags. Never attempt the forging of swords and implements of death. There are plenty of those already, welded by experienced smiths, wielded by those explorers we chose from among our own ranks, whom we trusted with our fates, who plan out our paths. Those weapons the earth can't bear, who took them into the heavens,
but someone who doesn't sow a seed or nurture a single sheaf. Sarah, the one who owns arms and can set the world in flames within an hour, has put it at risk 1,000 times. Serious crises that threaten life itself are in the keeping of one who contributes least. Life, sorrowful and suffering, belongs to the man who doesn't give a cent. The full fruitfulness of knowledge he has turned to other ends. He who gives the weapons of destruction so generously to the poor, who finds it difficult to do good, has the power to turn nature on its head. And in the year of our destitution, he wouldn't give us a bowl of millet. Life's essence is so profound, yet it belongs to someone who cannot pierce its surface and is only capable of killing. The unbearable suffering of Sula, that havoc the battle has left us in yesterday and for many days to come, half of us traumatized with fear, half out of their wits with the horror, some cast into unaccustomed states, like the widowed women I saw wearing their mourning dresses, others sleepless among the burning flames, buildings flattened, the mass graves still gaping. All this I left behind this morning, but carry its burden in my brain. Used weapons lie in heaps. Shells hit the ground, fill the heavens, sow the seas with danger. The alarm of armaments looms. We listen as they discharge lead. The people have no provisions. Their bodies go bare. No command can comfort them. They are barraged with bewilderment. The mad factory keeps manufacturing, though all it can deliver is death. It churns out devastation and tragedy, which in order to occur requires only the slightest excuse. I come to you like a condemned man who carries his death warrant in his wallet. Hear me, Sarah, and pay heed. The earth and all it carries, what's above and all that hangs there, those with and those without shapes, everything between clear and secret, only have being through God's word and come and go as he commands. All else between earth and sky, denizens of the dense woods, those which lie in winding valleys, all who spit venom, or the elephant with his supple trunk, the rhino and his surging charge, the lion with its shocking mane, those from which we seek God's shield. When such as you, Sarah, direct them with distant gestures, see how quickly they must bow, throwing themselves prone. This gift of dominance is not light or easy to bear. It depends on each person's perception. Hear me, Sarah, and pay heed. The sea and the rush of its surf, the towering contours of the mountains, the thunder's rumble and roar, that deafening loudness, the thunderbolt and its terror, the howling approach of the storm. Don't be scared of these. This world is made to obey you, so treat it kindly. Coax it with your awareness as though it were your horse. Make it your helpmate. This mist-shrouded world is a maiden, so treat her with tender patience. Let your touch be light and gentle as you collect the fruit she bears, the wealth beneath her surface. Let her yield increase and rescue her children from need.
Ensure she is always at peace and remains in serenity. Let her suffer no harm. Don't tread this earth thoughtlessly. Free it from constant conflict. Never awaken the napalm, the cannon choked with shells. Don't summon the warship, the hum of the submarine, and all such discharges of death. Don't use missiles against her or the mad sophistication of arms. Don't poison her sweetness. Hear me, Sarah, and pay heed. When I remember time past, retrace the links of the scenery, our collaboration composed as novices at rhetoric, addressing our country as Sahala without assigning blame to her. Our consciousness was constrained by our time. Our expectations didn't come to pass, and such patience never pays off. Don't depend on those who turn their backs. Don't wait for someone with no need of you. Don't risk yourself after the first betrayal. If someone deceives you, don't waste more time. Don't ask him for his motives or make further excuses for him. He's a burden you can stop bearing. Be firm, keep him at arm's length, and never fall into making his mistakes. If someone brags he's such and such, don't just nod at nonsense. If what he says lacks substance, if his words are weightless and don't tally with the truth, you have the right to rebut him. If someone lacks contentment at how he looks or his abilities are perceived, if he doesn't know his limits, such hubris is hardly an asset. Anyone who claims perfection lacks it. There's always someone worthier. Manliness is not measured like this. If he fulfills 9 points, he'll still fail at the 10th. That man who prays at the proper hour, though his mind drifts, still thinks it's good. If society is suffering, don't suppose the trek not worth starting. If you sit somewhere unsafe, it's better to move than settle. And if you have a burning question, it's better to stand up and ask. Anyone who refuses to see you as equal, refute his superiority. You were born in the self-same way, or was he carried for 90 months instead? If you fear to be suddenly awoken from sleep, don't live in interesting times. When ambition isn't matched by achievement, entrust that task to an incisive hand. This is the right way as I see it. If an accident needs prompt treatment, don't wait for an auspicious time. Each morning brings its own misfortunes, so don't waste the day bewailing it. To be plain, it's your duty to solve them, then plan for tomorrow. Life requires your clarity, fit rules, sound methods, and none of this is impossible. Treasure knowledge which is seemly. Combine it with apt action, and you'll lack no asset. This is what it is to be civilized, and that alone is life's essence.